lądowania użyje tak zwany sterylny kokpit i nie jest to kwestia przepisów bezpieczeństwa, nie wiem, spowodowanych możliwością ataku terrorystycznego czy czegoś w tym stylu, tylko po prostu tym, że to synek, hej, ma się koncentrować wyłącznie na pilotowaniu samolotu i nie powinien jej dekoncentrować. W momencie startu lądowania w kokpicie powinna być tylko i wyłącznie załoga. Panowie, na koniec chciałbym, żebyśmy zaprezentowali sondaż SMBK dla TVN24. Zadaliśmy naszym osobom badanym przez nas 2 pytania. Czy po opublikowaniu czarnej skrzynki z zapisami rozmów w kabinie pilotów przyczyny katastrofy zostaną jednoznacznie wyjaśnione? Aż 71% badanych uważa, że nie. Tylko 1/4, prawie 1/4, 24 punkty procentowe twierdzi, że tak. I mamy również... Czy ma pan, pani zaufanie do rosyjskich służb wyjaśniających przyczyny katastrofy? Również podobne proporcje. 63% nie ma zaufania, 32% to zaufanie posiada. Czy możemy mieć 100% kopię zapisów w czarnej skrzynce? Tego zaufania nie należy mieć w ogóle nikogo. To jest zasada. Natomiast nie widzę powodu, dla którego miałoby się podważać autorytet i dobrą wolę Ten przypadek dzisiejszy już wiemy, że na przykład ta informacja w stanowieniu rosyjskim o tym, że najprawdopodobniej jest to głos dyrektora kazalnej, jest to tylko i wyłącznie sugestią Rosjan, a SWiA polskie tego nie potwierdza. Proszę zwrócić uwagę, że na tym stenogramie jest napisana wersja pierwsza. I to jest stenogram z 2 maja bodajże. Przejęcie tego śledztwa od Rosjan no, być może miałoby jakieś zalety, natomiast miałoby jedną bardzo istotną wadę. Polacy nigdy dotąd nie badali... Maksiu, 54, badali tego sprawy mnóstwo, więc w tej dziedzinie naprawdę dużo większe doświadczenie niż my. Max, tutaj, ci dama, Maksiu, to zaraz wypadniesz ty.